Kardom, neli men ke Suri Teronpi. So guys, welcome back to my YouTube channel. Penang an ajir dinglo nangtum ta chetong longle, lasi pini puthot 26 January, Republic Day lo pini ke, lasi neli sitame Diphu Govt Boys Field along an dang. Lasi don marli atum, ne non kedamji lake dak Govt Boys Field along an, neli ladak pini abang ke 26 January, pini ladak Republic Day. Nangtum ta chinilo, lasi nanglangdun tha. So guys, non abang ke Govt Boys Field an ledappo, lasi kadokave Karbi Anglong arat kelang atum tame nanglangdun non de, lapen ke kelangdun nangpajutdun, kardom, lapen ne channel along si ke subscribe te pin dolang ke subscribe kori ingnon. Ante mo next video ta nangtum thek pon long ibompo, lasi non koson son ini. Lasi don marli atum, adim abang ke nangle-etlo, lahenlo jo. Peningkan lethot adim abang ke langmesen lapen ke alir champhu. Lasi kadokave Karbi Anglong arat kelang atum an tame nanglangdun tha dei. So guys, adim nangle-etlo lapu ya, Minor Nagri. Hi guys. Yo. Adim nangle dei. Arlo apon lima. Hello guys, adim abang ke nangle-etlo dei. Non abang ke lapu nanglang ka. Langmesen jo. Ke sar atum lo kethe ding pang selo. Si kadokave nanglangdun non dei. Don marli atum. Lapu ke sar atum lo jo. Dei. Dah, kurang, kurang. Oh, damlong, damlong. Okay, program tinggi dei lang mati dei. Okay, program lang. So guys, pini ke ning arong nai ye, happy Republic Day, 26 January lo pini ke. Jom san li san li. Thank you. First place in the extempore speech competition. Now the third place in the extempore speech competition goes to Birti Terangpi from Renu Terangpi Memorial College and request Honorable EM Mr. Ratan Terang to Hey guys, please subscribe his channel. Alright. And Minder the Great. Oh, yeah. First place goes to Department of Forest, Environment and Forest. The thing is that we need to support each other. Honorable EM Mr. Pradip Rongpi to do the honors of presenting the award. First position goes to Department of Environment and Forest. May I kindly request representative of the department to Kardom, neli men ke Suri Teronpi. Oh, thank you. Koson ani nang ya? Suri Teronpi. Oh, nangli kopi film lo miyong ke ni? Karbi Entertainer lo. Oh, Karbi Entertainer. Alangli ke. Please do subscribe and share. Ino cheparjan nangpilo. Labang ke dolang dia la ekta dolang. Isopi Entertain. Isopi Entertain nang dali ke. Chinghon. Jirpo Chinghon Studio. Jirpo Chinghon Studio along ta do di, nangli. Do. Oh, nangtheklongbomlo hedi. Si chorolo puthot pini chetong thulongpo hedi. Si dei. Kardom. Don marli atum, alangliphan, alangtum aphanta support nang dei. Haha.